hambai chin media no sung ba tini kereng tong ba gai ini sung chini takuk ojini nukhung ko phajak thangnai 15 August bini nukhung ni chini anmai no kalayo chini ti develop ni primary ni bukhokjek bo osung chano yakare thangka ini bini nukhung ko sung je mansak Tipra Motha ni hote bowa garan tuidil mungwanya harmung bai sung bin nukhung ko phai kisa choba laikha norong nukman tongkhana bin sajala belai bini rangchang ni nukhung no bin sajala masa tongo sajang masa tongo nukhung no bo daktin yakare klang thangka hangga chung tini chini 29 Krishnapur assembly bai khobjak chini South Gokulnagar ADC village sung chin Tipra Motha taraf hote wakiat TW Tipra Motha chino jaga haimanja phajak chin borong gonang chairman borong gonang Hari Kumar Debrama haimanja phajak TWF ni vice president borong gonang Podamala Debrama tongo chini borong gonang vice president chin blog ni takuk darano Dinesh Debrama tai chini SBSF dokhana hamjagai samung khai tongo borong gonang Dasunil Debrama tai hai chini hanya SBSF tongo chini daropin tai kabangma chini takuk tai bukhuk tongo sungomno bin nukhung belai chugiani bagai je khoksa khongnai chung collection khai themani sung tini bin nukhung ko sobalakha belai kha yaujangnai belai kha thijangnai botini belai boyas kombono nukhungno yakar thangka hatai dokhane bagai boba hane samung khailangmani tini chini arangsang nukhungno rangsang ni hayungno yakari thangka aman bagai belai dukhito hapano bini nukhungni borok chini mamoji tongo tai bin sajalamo mo bin sajak sung bin nukhungno jeseng mansak sung tini kisa tin Tipra Motha thanchani mairebai phaichu balakha hambai